Tartu valla muusikakoolil täitus 15 tegutsemisaastat. Õpilaste jutu järgi töötavad Tartu valla muusikakoolis maailma parimad õpetajad. Kindel viis. Kõik kaks õpetajat, okei, kolm, solfeggio, kitar ja klaver, kõik õpetajad on hästi mõistavad ja alati on, kui mingi mure tekib, alati nad aitavad. Tartu valla muusikakoolis on väga toredad õpetajad. Ma kõikiga ei ole kindlasti küll ise kokku puutunud, kuid nii palju kui ma ise olen kuulnud ja need õpetajad, kes mul on, nad on kõik väga toredad, hästi südamlikud selles suhtes, et nad suhtuvad oma õpilastesse väga hästi. No õpetajad on ikka väga head. Ja viie palju süsteemis ütlesin, et viis. Oleksin ma rikas, Vallavanem, kes on ühtlasi ka muusikakooli idee autor, on 15 aastat tagasi tehtud otsusega ning senise tööga rahul, kuid näeb veel arenguruumi. Ja suga areng on ikkagi päris selline, noh, kui niimoodi tohiks väljendada, siis 45 graadise tõusu nurga all, et väga hästi on ja meil on väga head õpetajad ja me näeme just sukkest arengut selles, et kui nüüd lähtele said muusikakool endale omaette ruumid kohe, siis tegelikult me oleme natuke selles mõttes veel probleemi ees, et ka Kõrvekülas oleks vaja väga hästi ära remontida siis muusikakooli ruumid ja et neil oleks nüüd nimetud täiesti oma pesa seal olemas, nii et näen seda arengut ainult tõusvas joones ja areng peaks olema tubli. Mis on see, mis toob õpilasi muusikakooli ning paneb nende silmad särama? Muusika, muusika, muusika. Veel kord muusika. Mulle hullult meeldib muusika, mulle tõesti meeldib laulmusega tegeleda ja kõik see. Ja see ongi see, mis nagu täidab mu südame ja üldse paneb silmad särama, et see on hästi lahe, mulle hullult meeldib. Muusikakoolil on nii õpetajate kui õpilaste sõnul palju sellist, millest jäävad vilistlastele ainult soojad mälestused. Üks suur pluss on see, et ta on mu kodule väga lähedal. Teine on see, et mul üks tuttav õppis, kutsus ja kuna ma esimene aasta mõtlesin, et lähen proovin, hakkas mulle väga meeldima ja sinna ma jäin, see aasta lõpetan ja soovin neile kõik head. No muusikakoolile ma tahaks ikkagi soovida seda, et jätkuks, nii kui ma siin ka kõnes ütlesin, sellist virkausi ja miinaärma geenide väge ja jõudu, mis viiks meid sellise muusikaprofessionaalsusele lähemale ja teistpidi seoks inimesi kokku, eriti siis, kui võib-olla meil rahvane või riigila läheb väga raskeks. Palju õnne, jaksu ja peame vastu veel kõvasti ja kasvatame lapsi muusikavaimus. Palju õnne, et nad on hästi tubli töö teinud, et nad on nagu arendanud õpilasi ja et õpilased on saanud ennast seal arendada ja käia ja teha seda, mida nad reaalselt armastavad ja tahavad teha.